Far West, aquí con la estrella del fin de semana. Joder, me he cortado bajando lo que me ha costado pillarme. Kilómetro 25 y estoy ya reventado. Las patas han dicho que no quieren más. Así que toca. Ando a comer. A ver si de vuelta. Mira la zona de Barro, normal, es un barranquillo. Wow. Bueno, ya nos hemos marchado. Habrá que echar aceite ahora ahí en el avituallamiento. Por lo menos no lo pasamos. Kilómetro 40. Estoy enseñando abajo. A ver de qué está. A ver qué ha llovido. Tremenda pista de patinaje. Cuidado. ¿Está bien?
está divertido, hay que reconocerlo. Nos hemos puesto fríos, pero divertido.